Sio što radite, tejac? Jebo ti tejac, mater. Gledaj, sad. Ajde jebe, mater, šta je sad? Kako je to pucanje? Ljudi unutra imaju sastanak, ne morate ovdje raditi sranje. Daj, masni, razguli. Aj razguli, jel ti džedo? Ide spravi, a? Jebo te, le. Gdje si ti pošao? Ne moraš se unutra. Što mu nisi jebao mater, masni? Jesi ti ovdje vlast ili nisi?